Ahanmuktada Meerel Gi Mingselna mayambu ikoknona taramno oksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidamak ngasi Tarengleibi gi mapalsu saruk ado puduna laksari wari asi taminaraga kari oirakpa kari thorakpa haibado haujik mayam punna khangminarasi ashomdana Sendra singkhong aduda lanchenba amadi araba ado Sanarembi bu lakpa ngaituna lay lanchenbana ngaibasisu waini hi itaw natra arabana masung langi wababu lanchenbana is misingse magi matam yoraklabanina awa maisaka khangbu yamna heiko arabana amung hairei singnung sadi nonggobina kumgi nunglen ngaibugumna nungsi ikhau langlaba aigi thamoini lanchenbana hairei itaw ikhau langbu koklagani ada laitu lanchenbana hairiba maikei adomda arabana yengthoklubada arabasu uri Sanarembiga kusumga makoina lairiba maikei adom tamna lakliba ado haina makoigi manak adu yoksilakli kusumna kayam kuiragi ibungsing aikhoibu lakpa ngaibiramba ningol oibanina thau yambana imungi thabak tawringaida wanglen ase khajik thengdokri warau biroi lanchenbana hairei koidrida kaidobagi warau doino haijekhiba wa ngapiba harau na lakpiba sigi nungaiba ani sudri kusumga lanchenbaga ani adu ingit tawnai makhoi ani adu kadaidnoma chatlusi arabaga Sanarembiga totna wari sana horasanu asi hayogi matagumna kusumna hairei ita nang ngahak asida leiramuko ay sai phautang kuiroi Sanarembina ita kuirakanuko lanchenbana arabagi nakong aduda tapna hairei tangna phangba tanjani thamoida leibasingdo loikhei tengna hayoro horen adu hayogdri adawat auri haiduna wa yamna do saru arabana amu hairei khoi itaw nangsimako ai thokpa thoragi lanchenbaga kusumga ado makharom thangba maikei aduda chatkhri loktak pa tamit yengtam Sanarembiga arabaga do makhoi anita loktak khongbal aduda leppi loktak tagi sitkalakpa nungsit aduna yaibada Sanarembigi samlang ado leng satli sainon taba samlang ado Sanarembigi thamoido loktak laijugumna tanik i nungsiba maga michana basu ngamjadi arabana hairei kainjang jaraki Sanarembina kangsoi thongi noidi arabana loklei pulai irole ani adu adomna nakoinana wahi amata haiba ngamdana ngaihakti lai tuson nanchona adumna lairabadi thamoigi warol amata phongdoklore khanduna araba ikairabusi ikaina ikaiba pumba ado thadoktuna Sanarembibu yengnaga asumna hairei ai nangbu nungsi Sanarembi nangbu ahanbu urubu mikup aduda pakhang aigi thamoi layomda nangi nungsi saktamna haktuna laikhri Sanarembi arabagi thamoigi oibu wadu tabada magi thamoisu khongjel yangsilai machildagi khangai khangjin haidurai Sanarembina aishu nangbu nungsiruri thamoigi thongjil natai ahobada nangbu loni yengjabana aigi ithau oiribani sabi sanau ani adu nungsiningolgi iraina chenkhibana wari kaya amana kauksing oina senthari ani ado thamoigi oiba warol kaya ama phongdoknari kusumgal lanchenbaga makhoi anisu koinmankhri numit takibana halani haiduna yum hannaba tawrasi hainari nura pakhang ani ado magi thamoigi oiba kisi thoknari lanchenbaga arabaga mayum maikei pangkhri aduga kusumga Sanarembigasu Sanarembi numidang wairam aduda mayumda yorakli hek yorakpaga imungi thabak loisilli chak ising loiduna mapabu pijari masin mapa suchari numidang aduda charai phi sanaba haiduna thaurang taunaba hauri numidang aduda mapani pasu mapa sangba oina mapagi ka aduda tummi
Sanarembi harau harau tareng mang tha magi ningol ka aduda phamang aduda sarai phi sanaba thaurang tauri tareng mang tha ngasai arabana hairakpa waising ado ningsing na nungai wakhalda tareng aduda lang sakpa horakli wakhal mayam amana amuk langoi salli nungsigi iraina sensilaklabasu imungi oiriba phibam masida pal amadi thamkhige khalli मीनसु चाराई फी हौनबा तरे सेंजा लौरबनिना ngamnaba charai phi ase charge lepi matamnadi asum tapna thengjilaklabanina yum adugi akoiba aduda ngasidi amuk nau haunana atokpa nungsit amamuk sitpa horakli Sanarembi ningolka aduda ahing mingsel kangli isik hunba lamta thagi mamaya sida ningolka aduda Thawai thanduna phi sari inkhol adugi manung aduda hauriba wapal sing ado pheri haiba haurai nungsit chitpagi makhol taba haurai lamta sajibu anigi langol langdaya sida chumna nungsit ado sitpoi maningi Sanarembi ado mana thangatuna amuk tai asikpa ahing aduda ngasaigi chapu masa adugi manungda khumliba phi ado mathanta tapna hangdurai awathabi law makhong aduda yeliba phanik ado mathanta laimai aduda tarai sapu masa adugi manungda namsin punjillamba ado tokri sapu adugi manungdagi manil mayam ama thorai manil aduna awathabi makhong aduda tariba phanik amunba aduda tamna manil sing ado paisilai ikhang khangaudana amuba machugi phimal phanik ado setuna nupi ama tapna koktagi ton fauba life tibi ama nauna sapong lakli awathabi makhong aduda akiba fanglabi life tabi ado leptuna lai aduga mamit aduna yum adugi akoiba aduda koyeng yengi ngasi sapu masa sidagi sapong lakliba life taba asi hemango saurengi mapana sanaramba laini sauren hingningaida mapa hemangona Sanaramba lai asi loisintuna lai asigi thawai mi ado sapu masa asida haptuna awatwi makhong asida phungkhibani adubu handakti tapna loinamak mathi phongba horakli ngasi soikhibadagi morambana yopak mi yalubadagi lai fatabagi thawai ado haujikti inkhol aduda maning tamli lai fataba nupi ado phanik phimal adu set awatwi makhong adudagi thorai madudagi het thorak laga yum adugi akoiba aduda chatpa horai athengba ahing aduda tareng naiduna langsakpugi makholsu haujikti taba horakli laifatabi aduna khangli madudi athengba ahing asida yum asida leiba taibang oibi amadi khomlen tukum tanji haiba laifatabi ado sahi kaya ama namsilluraba matung ngasi nauhaunana amuk sapong lagliba sida yumma sigi akoiba sida honglamliba ahongba sing ado amataji thadna yenglambi pokri lairiba adu tamna lai aduga laipung adugi mathakta ngaihak lepi lepkhai leplamlaga amuk maningi wapal hauriba adu tamna lai wapal hauriba mapa adu ubada hemangona mabu numit khoding wapal aduda chaktha tamduna Sanaramba ado khangning ningsangai maga loinaramba misak aduna taibangpan ado thadokhraba matung mahakpu sanabiramba mahakpu chaptha piramba ado tokhiba matamda mahakna kayada wana lenkhiba ngauchatnakhi inkhol aduda hemangona laikhidraba matung adumna tawduna leirabadi soidana awaba taragani haiduna chawrenna mapa laikhidraba matung laifataba aduna amuk tamnarakpa mathi phonglaba matam adudadi yum aduda leiba mi amatta leiba ngamdri numidang hek oirakpaga tamnabana heli aduna yum aduda leiba nupi angang amatta leiba ngamdri matam ado wangambasu yamna pi masagi sahi nipal aduga chawreni nupi laisangnu numidang oirakani khanbada laifam safum khangdi nongmugi numidangni laisangnu chapu adu segapna chaptuna
Lairang adudagi lauthagi tawbada segap leiramdi. Segap adu karaidano koiti thi. Adumna segap adu koiti thiringaida mapaldagi laifatabi nupi aduna mahaki nupa sauringi khonjelda segap ado wapalda leiri lauru lau haiduna laurai. Madu tabada mahaki mapuroibana kaurabai ningduna makhut aduda thawai adu pai maningda thoklaga yenglubada wapal makhong aduda segap ado lairamba thengnakhi. Madu ubada laisangnu ado akiba phawkhi. Athengba ahing aduda mi makol onduna sanaba ngamba kihanba ngamba laifatabini. Mahaki machinjak hundaba amadi mahapu sanadabadagi imung aduda kihanba khanganbagi thawdoksing ado tatana thoglakpadagi laifataba aduna maram oiraga sauren amadi laisangnu ado makhoi anigi marakta tatana khatna sainaba thawdok kaya amasu thokibani. Pikliba macha nipa wangambabu puduna matam khara mapamdasu leirui. Imung manung ado itat tatna maisha langlakpadagi chaurenna akhang ahi tanaduna thasigi ahing amada laifatabagi thawai asi chapu macha sigi manungda hapchillaga lairon kaya amaga loinaduna awathabi makong asida phungkhibani. Chaurengi mapa hemangogidi laifataba asina mahaki pambai oirambani. Sahi lisang kaya ama koina namsinduna lairurabasu ngasidi mahak maning tamli laifataba ado hojikti inkol adugi akoiba aduda laiduna chatli. Yum adugi saijin aduda amuk naptuna lay khanghauduna laifataba ado sum amagi safam onkhri aduga yum adugi yumbi amada changkhri. Sum hek onkibaga imung aduda phutlauna phawdorai. Sum olambadagi mirang amuk onthorai. Mirang aduna yum adugi sauren hiplamba ka adu tamna lai. Sauren hiplamba ka ado tasengna makidi hemangona makna hingningai matamda makisu ka oirami thamelga oibaga mirang olaba laifataba aduna ka adugi manung kachil itang thangbada mirang mahum achauba ama mikup kharagi manungda sakhri. Mirang olaba laifataba aduna yum adugi manung aduda kana kana lai haiba loinamak khangdokli. Mapaga masanipaga masanupiga ani amana khomlenya taduna leiraga nupija oibi mahakna tareng ado asikpa ahing aduda langnairaga leiriba ado phataba aduna uri. Mi olaba laifataba aduna ka amadagi ka amada jiri phaklang aduda chatli aduga yum adugi akoiba aduda koisa chatli. Karaida kari lei ahongba kari lei haiduna koiti thiduna yengthorai. Sanarembi tareng ado lang nairamba langsak sakpa ado warakli. Ahing tanglaulaina thengjilaklaba matam maduda masa ado tufak tufaisan tumningba phaurai. Sanarembi mahaki pham siamduna tumba changkhri. Imung adugi miyoising adu hek tumthagri khangbaga laifatabagi thawai aduna olaba mirang ado phajakraba nupi amagi saktamda onthorai. Hojikti nupi ado Sanarembina leiriba ka adu tamna lai aduga tareng adugi mamang aduda phamthakri aduga munna yengduna lei tareng aduda ahing adumaktada warubi arubi nungsalaima mangi makhoi mari pulli nungsalai magida warubina huralakpa apoklon kuthi ado makhot aduna pai makhoi ahumbu yengtuna asumna hairei. Isa warubi tani punglongi tantha khangna jagoi saba tanmen amata hek kaidi yamna hainabu lawreini apoklon asi othokna haikreda hojikti ikut asina apoklon asi pairabanina mahaki pokpo numit thaban loinamak leirabanina tauningba ining tauba yare. Asi hairaga amaibi nungsalai mado athengba ahing aduda Sanarembigi apoklon kuthi ado numidang aduda hangdokpa phatrabasu phatraba thabak ado tauningbagi mayaina phatkidraba thabak ado pangba haugadawri. Apoklon ado hangdoktuna thaumaigi mangal aduda yengai. Thaumaigi mangal aduda uri mayek sengna iriba ado apoklon aduda iriba
amaibi nimsa leibana loinamak khangba ngamli numitto khanglabanina ngasidi nongmaijing numitchu tai tatnaba numitchu oi matang chap chari Tarengleibi ase tawba yari khalammi hawjikti tareng amanba lai oiraba ado amaibi nungsa leimana puthorai ningthina fajana hanagumna Tarengleibi ado tawbada changadaba masaksing ado fajana sem saba loire makhoi ahum ado wa amata ngangdi tuminna tasinduna lei thawai tani yengduna harau momon minok ama noktuna thaurang haibi sinbalangba haibi oibana sinbalangba ado pungloi loire amaibi nungsa leimana makhoi ahumda yengduna asumna hairei hawjikti sinbalangba ado thaurang pumba ado loirabanina nama aina Tarengleibi ase haunaba tawragi nakhoi amatta langakanuko ai thauram ase mai paktaba yadabani nakhoi kana amata chekmok laurpa yaroiko haibidi haini makhoi sing ado hoi ima asi hairaga tuminna mana famliba pida aduda phamlaga leikhi makhoina tuminna leikhibaga amaibi nungsa leima tareng lai oiraba amanba ado mangda thamli masa aduda lang adu hapi aduga tapna langchak sakpa horakli langchak adu hek sakpa horapaga machinda lairon kaya amasu sonba horai adumna machin aduda son langchak ado lepna sakpa horakli langchak adu sakpa loiraduna langchak pangkhatba langdam thaba kanaiba chanam panba phi hauba chinjai happa utong happa net chai suna khanba tem ika sadu laiji thongba tem satba amata jithadna lairon oina saisakna pangthorai adumna leptana pangthokpana asomdana kamdauri ngasagi life tabi tareng mamangda famduna laibi ado sauringi kada amuk mirang ontuna mirang mahum aduda chatuptuna laikri ningaidana tumlibi Sanarembi ado tumba yaraktri masa ado humangda pungso choli ahing aduda mahak tumna paklaba ipak amagi mathakta tawguna chatpoi ningi hi adugi hirubak aduda tumduna longkhrak longna masa pumba ado nakandana masamna pokna pungau ngobi nau anina hi adugi yet oi aduda mathanta tawduna chatli aduga makhada chawrabalin amana masakti utta mami oina mahakna hepliba hi adugi makhada adumak inaduna chatli Sanarembi adu hi adu adumna chatpana mahakna hepliba adudagi hagwatke sungumjati hi aduda masa ado napsin badawna tawi hi adu horeikha pangu maikai lamlen chingnung hutki lamlamda hi ado thauduna chati Sanarembi di tumna mang oi ha oi adumak ising aduda hirubak aduda ningaidan hiptuna lei mahaki mamit aduda oriba tawriba sing ado mahaki thawai Meerel ado tareng aduda langchak saklaga thawai mi ado kawba sanaba haugadabagi tawrakpani asomdana amaibi nungsa leimana tareng aduda he kumam Sanarembi nangi thawai manga miga thaga taruk loina makka taret mak aina kauri nakhoibu tareng asida langchak chaktuna thawai mi nangbu kauri nangbu aina kaubadi aigi nakta thamlagi tala pamelda thawai nangna urirei oina saklaro tareng aduda leptana lang ado chai amaibi nungsa leima machil aduda lepa leita lairon kaya amusu soli adumna tareng aduda akanba laison kaya ama sijinaduna leiraklaba aduda akoiba aduda akanba nungsit sichinba horai khoiru thaumai thaliba ado nungsit ke saum phangbada tanik i asomdana Sanarembi adu tumna hi aduda hiptuna haureikha pangu maikai adomda chatli masa adudi wabana fe lauri awa irei iraknabana masa ado humangna pungso choli Sanarembi ado mang oi ha oi Tarengleibi adugi mahai aduna adumna leptana solakpana Sanarembi gi khoidok thambalda phamdengna duna leiriba thawai manga ado leiba yaraktri khoidok adudagi thawai ahum khak hana mathang manau naina thoglaknaba hotnarai Sanarembi gi hakchang ado
ꯁꯥꯔꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯃꯩ, ꯏꯁꯤꯡ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ, ꯃꯥꯂꯦꯝ, ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯉꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯗꯣ ꯇꯔꯦꯡꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯦꯡ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯒꯧꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗꯒꯤ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯪ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯔꯦꯡꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯪ ꯑꯗꯣ ꯇꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯠꯂꯝꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯒ ꯃꯁꯛ ꯎꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯕ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯗꯣ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯇꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯨꯡꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯗꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯆꯨꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯐꯪꯗꯕ ꯂꯪ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯪ ꯅꯥꯏꯕꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯦꯜ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯊꯋꯥꯏꯃꯤ ꯐꯥꯖꯤꯜꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯎ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯥꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯇꯔꯦꯡꯂꯩꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯔꯦꯡꯂꯩꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯟ ꯋꯥꯏꯃꯨꯛ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯗꯧꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯪꯕꯅ ꯏꯪꯊꯝ ꯆꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯒꯤ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯪꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯏ꯫ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯟꯗꯟ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯧ ꯊꯥꯒꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯨꯕꯤꯒ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤꯒ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯔꯨꯕꯤ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯦꯡꯂꯩꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ꯫ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯐꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥ,
Nangbu tawdri adubu nangbu huranba ngamdoribro. Warubina khumai. Ngamnaba huranaga loiri ita. Arubina. Ita. Aidi Tarengleibi tawdoisi. Aidi kaya thajadri. Mai paktoi mandri. Oinamdrida ita. Warubina hairei. Ima amai madi yamna haida. Saktina lumtharaba. Sana khungnanga pangkakni. Soidana mai pakani khalli. Mahaki mapandaki. Aikhoi anigi ana ayeksu phari. Aikhoi anigi ana ayekta natti. Ta mangigi. Laitung laina su phari tudi. Arubina hairei. Adubudi sumba ita. Nangna hairibasing ado. Haujikti aikhoi gi itik yai. Aina haibadi ta mangiga. Nangi natik na yai. Hanjillabanina. Amuk ima nungsalay magi kanaba kari lairigi. Naringay na naringay gi warini. Haujikti nabsu phari. Aikhoi na ma yahonbagi tangay fadabagi karibu lairigi. Nakhoi anisu arayba natti. Tarengleibi natrabasu atopa pambay kaya ama tawba yari. Lang ahingba tatkraba atuda. Lang naina lang saksak niyi. As oiroy tabawanida. Mapog taritasu lang naituna loy nairo ita. Magi taring ado siramday phawba layduna layrani. Warubi arubina hairibising ado munna tasilli. Aduga wakhal tawi ngay hakti. Haisho haibni. Arubi nang hairibisingsi. Asumbadi ngaktani. Haujikti makhoi anisu anaba fari. Mangisu arayba midi natti. Masida amuk amaybi nungsalay magi kanaba kari layri. Wa yamnabani. Aduna mahak makhoina tawrib thabak asida khut thingjanba pamri khalli. Warubi wakhal khallambadagi tawdri adugi matangda amuk khalai. Tawdri adu isam chamba natti. Tawdri adu lai mayam ama kauduna sanaba amadi sijinnaba yaribani. Tawdri aduna amaybi nungsalay magi khutta takragadi kari kamdauba amadi amukka henna mingchat tankhrabadi masagi hanadagi pithorakpaga. Tawdri asi amuk mahaki oikhrabadi pumnamaktagi athoiba haibado mahak soidana oiragani. Warubi ado khanba yaba khallaba matung asumna hairei. Ita nang haibasing ado kakningai oiba wafam amata yaudi. Ta mangi nang aikhoi ahumdi yosabi makhong ahumni. Aikhoina tawgadaba thabak asida makhong mari oibadi khak oithoktabani. Haujikti aikhoigi anabasu phari. Aikhoigi itik yaisu hansilli. Mahaki kanaba thoina laiti. Mabu khatokhibana phari. Mabu khatoklaga tareng adusu aikhoina laurasi. Tarengleibi ado ai hairani. Aina mahak laikhidraba thoklabasu tareng adugi thau ado aina puhauba ngamlagani. Ita tada mangi tanaraga hayengmak amaybi nungsalay mabu hatnaba thaurang tawrasi. Magi thoina masida kanaba oidri. Masida mahakna amuk hingduna layrabadi. Kanaba makai mahakna loina oiba panglagani. Arubina hairei. Aduni ita kaidawni wa mayam ama yamdoi saruk isak iransu mina oikidoi sarukpudi. Asumna ani adu phataba loksing mayam ama khalladuna khomlen tungkum tankri. Mathangi numitni Sanarembi ado masa ingam ngamlamdi. Masa adu hogatpa kangkhatpa ngamlamdi. Masa adu ingtham chanduna arum laihang hauduna lay. Sanarembi ado phi sabasu ngamdri. Mayunggi thabak thoramsu mateng pangba ngamdri. Morabana imungi kupnomsing ado loinamak sui. Chak thongba kon fengba wai taiba. Mitkusu kaurre. Mitkubu Sanarembi mapa wangamba ado changhalli. Mitkuna mateng kaya ama pangi. Sumnagi laihau oirabai khalli. Nomang khamana ado puttuna masibu pithai. Thambausu Sanarembi masangamdi tabada laammi. Wari asigi mapul suba saruk adu matang asida loisari. Wari asi pathokjaba matamda soikhilankibu yaurabasu mayamna ngakpigani. Wari asigi makha kari karam tarakpa haibado mayam punna ngaiminarasi.